Zoo siab tau los ntsib nej rau saum huab saum cua no, kuv yuav los nrog nej sib tham thiab hais sib ntsib rau hauv YouTube no, hais peb lo lus thov txim rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yog. Nyob zoo sawv daws, peb los sib ntsib ua ke na. Nyob zoo na yog tsoom phooj ywg yog txhua leej txhua tus na, ib yam uas hnub no kuv yuav los ua qhov video no los thov txim rau peb ib tsoom phooj ywg uas nyob rau hauv Facebook los yog saum YouTube no yog. Kuv lub nick, kuv lub YouTube yog Hmoob Vam Meej no na yog, ua tau ntau hnub no tsis tau nkag tau tuaj rau hauv YouTube lawm es ho pab tsis tau rau nej ib tsoom phooj ywg uas tau los pab kuv thiab los txhawb nqa kuv na. Tej zaum nej twb tu siab lawm yog, tab sis vim hais tias tsis thov zoo na es thiaj tsis tau los pab rau nej, los nej txhob xav li cas thiab. Nej txhua tus uas pab rau kuv, kuv yuav maj mam tshawb thiab nrhiav, yog tias nej txhua tus uas tau pab kuv lawm es sau ntawv na kuv mam pab thiab txhawb nqa rov qab rau nej na. Thiab uas cov uas ib yam uas nej nyuam qhuav los tshiab tsis tau los txhawb nqa rau kuv na yog, nej txhob poob siab thiab. Tej zaum nej yuav xav hais tias kuv yog ib tug neeg uas xav tau lwm leej lwm tus pab kuv xwb, ho kuv yeej tsis muaj lub siab pab rau rov rau lawv na yog. Ib yam uas txhua tus phooj ywg uas tau pab rau kuv ntev ntev no, kuv tsis tau teb thiab tsis tau pab rau nws, tej zaum ntshe nej yuav xav hais tias kuv zoo li ntawd na, tab sis mas qhov tseeb nws tsis, kuv lub siab kuv tib neeg txawm phem phem los kuv lub siab nws kuj tsis xav li ntawd thiab. Kuv yeej yuav pab rau nej ib yam uas nej tau pab rau kuv na, es muaj tsaug. Yog hais tias leej twg xav tau kev pab los ntawm kuv los kuv zoo siab yuav pab rau nej, thiab los peb sib koom tes sib pab, peb txhua leej txhua tus thiaj mus txog peb lub hom phiaj thiab peb txoj kev xav. Tsis yog hais tias koj ib leeg kuv ib leeg es peb yuav ua tau na yog, peb yuav tsum tau muaj coob leej ntau tug los sib koom tes sib pab peb thiaj ua tau na. Ob peb hnub no vim hais tias muaj teeb meem thiab yog uas tsis thov zoo na es thiaj tsis tau nkag rau hauv Facebook lawm. Nej coob leej ntau tus sau ntawv thiab los txhawb nqa rau kuv ntau coob leej ntau tus heev lawm, tab sis mas kuv tsis tau pab rov rau nej los nej txhob xav li cas thiab thov zam lub txim pub rau kuv thiab na. Kuv thiaj los ua ib qhov video me me no coj los thov txim rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, txhob xav li cas. Kuv thov zoo lawm ces kuv mam li los pab thiab rov qab niam txhawb nqa rau nej txhua leej txhua tus. Nej ho ua lub siab loj thiab los peb sib koom tes sib pab mus lawm yav tom ntej kom txog hnub uas peb mus txog peb lub hom phiaj thiab peb txoj kev xav. Thov ua tsaug, nyob zoo ib tsoom phooj ywg.